Väle han mie jefroacht: Waut deit daut aun die, aul dee korte Audios, waut doa oppjemoakt woaren, krakjt von mie, ooda de korte Enjekjes, waut doa rutjenomen woaren ut de Videos un toopjestalt, waut daut to mie deit? Well, ekj well dit sajen, deejanje, waut daut doonen, dee doonen eene goode Oabeit, dee han eene goode Oabeit jedonen, daut to seenen, Gott haft an eene goode Weisheit jejäft, dee vestonen Dinja to doonen. Ekj bäd fa deejanje, daut dee woaren de Weisheit brucken, Gott to deenen. Un soo, jo, mie deit daut nich waut boden. Ekj kjrie väl jeschekjt, dee, ekj hab uk jehieet to sajen, see woaren daut soo lang doonen, bat ekj woa opphieren met daut Evangelium wiedabrinjen ooda met to doonen, von de befriede Läwens, waut de Bibel lieren deit, un soo wieda. Well, weetst du waut? Mie deit daut stoakjen. Mie deit daut leewa, daut es toom Gooden, wan jie daut doonen un eene Wajch doonen. Daut moakt mie daut soo väl, daut jie beseenen, daut jie horchen, daut soo von doa aun jie weeten bäta un dan von doa wieda es daut june Entscheidunk, waut doo jie met daut, waut jie jehieet han. Well jie bloos wieda soo läwen, aus jie bat nu too jeläft han, ooda, jo, ooda well jie bloos aun daut Oole bliewen. Gott woat junt veauntwuatlich hoolen, jie weeten dan bäta. Soo jo, waut soo wiet es daut, mie bodat daut nich, jie derwen junt uk nich de Oabeit moaken, mie dee aula schekjen, oba wan jie doonen, daut see een krakjt doonen. Un mie jeft daut Moot, daut wieda to doonen. Vondoag jeit mie to räden von, ekj hab, ekj wudd mol sajen, ekj sie met väl Mana en Kontakt un ekj wudd sajen, ekj hab noch kjeenmol een Maun jefungen, waut doa sajcht, ekj wudd jleichen, wan miene Fru Make-up brucken deed, wan wie sajen, sikj opp Dietsch wudd wie sajen, de Hut foawen, ooda grulich väl Rinj derch Uaren, derch de Näs un aul daut. Ekj wudd sajen, ekj hab kjeenmol een Maun jefungen, waut sajcht, ekj jleich daut. Ekj wudd emma de opposite finjen. Sea väle Mana wudden sajen, ekj jleich daut nich, daut miene Fru dee Dinja wudd doonen. Un wuarom doonen dee daut? Ekj well dit sajen. Doa es waut ladjet un wan daut nich jefelt woat met daut, waut doa nenn jehieren deit, dan nämen dee väle Mol waut aundret toom daut fellen. Ekj säd een Stoot trigj en een Video, daut dise acht Kapitels, de Leew-Kapitels, dee sent ut ons Dietsche rutjenomen worden un wie doonen daut Jäajendeel. Enne Städ leewen, doo wie hoten, hausen. Un daut brinjt aul dit met. Soo, mie han väle jefroacht, wua sent daut en de plautdietsche Bibel, finj jie dee opp 658. Sied. Huachdietsch wudd ekj nich weeten. Un doa kjenn jie daut noläsen. Un ekj well dit junt Moot moaken, es een poa Lied. Läst de Kapitels un läft dee. Un wan wie nu nich bloos met em Mul sajen, oba daut daut uk aula Woakjunk haft. Soo, ekj räd hia groot von, wan een Frumensch sikj soo väl aun sienen Kjarpa naundoonen, aftermarket, soo waut doa jlikj naun jehieren deit, un wie Mana jlikjen daut jlikj nich. Een Maun es von Gott jemoakt, un Gott, wan wie en de Bibel kjikjen doonen, eene schmocke Fru, eene christliche schmocke Fru, dee wudd sikj soo loten aus see es, un dee haft schmocke lange Hoa, un daut jlikj wie Mana aula sea. Un oba, nu well wie ons dit sajen, wie aus Mana kjennen daut gaunz mieeschte to doonen, daut onse Frues aul daut nich mol jankat, dee fält daut goanich. Soo aus ekj aul säd, dise ladje Städ, waut eene Fru haft, uk een Maun, dee kaun bloos, de ladje Städ en de Fru kaun bloos de Maun fellen, un de ladje Städ en dän Maun kaun bloos de Fru fellen. Ekj woa vondoag nich de Mana äare Sied nämen, ekj woa dee noch lota uk rutbrinjen. Un oba dit, waut de Frues wellen, wan dee han een study jedonen. Ekj hab een Prädja, waut mie väl lieren deed, un dee haft daut wieda jestudieet, un hee sajcht gaunz kloa, hee sajcht, de Frues, waut doa soo väl aun äaren Kjarpa naundoonen, dee kjrieen nich Leew. Dee sent gaunz leefloos, veleicht noch tus aul leefloos oppjewossen un sikj aun dee Hopninj befriet, daut dis Jung, dis Maun, waut met mie toop es, dee leeft je mie nu soo sea, un wan wie befriet sent, dan es daut de opposite, du hast goanich Leew, du hast goanich, de Fru woat goanich oppjehowen, dee woat goanich jeloft. Nu well ekj ons dit sajen. Wan du diene Fru daut hast veleicht 3 Joa trigj, 10 Joa trigj jesajcht, daut äa sea schmock lat un daut du äa jlikjen deist, daut du jlikjst äa goot to sennen, du kaust de wietje Hoa aufholen. Weetst waut? Wan du daut lang trigj jesajcht hast, daut es nich jenuach. Saj die daut wada un wada un wada. Daut es een bät soo, daut veschwinjt, daut mott emma wada oppjedakjt, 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 oppjedakjt. Soo, daut blift bie een fälen. Un daut es ons aus Mana Oppgow. Dee haben dit utjestudieet. Dit es een Prädja, waut aul Joaren, Joaren jecounselt haft, waut mie aul väl jelieet haft. Hee sajcht emma dit, wua een christlichet Poa Ehelied es, waut dise acht Kapitels läwen doonen. Ekj well hia mol wada een Varsch läsen, daut sajcht es dit: "Oba die lat et soo schmock, miene Scheenste." Ekj hab am hia. Dit es een haulwa Varsch. Ekj well disen Video nich too lang moaken. Okay, wan dit es biblisch, wan, Maun, wan du dit woascht diene Fru jäwen, daut fält die foaken to jäwen, daut fält die foaken to sajen, behaundel äa aus eene Kjennijin. Weetst waut? Dan es dee ladje Städ vefelt, daut es du dan. Un dan fält die jlikj noch een Rinj derch de Näs un noch een, noch mea Foaw un noch aundre Uagenschiepasch un noch aundre Finjanäajel un jie weeten, wua ekj han well. Doa woat hee soo, doa woat hee gaunz tofräd sennen, because dee feelt soone Leew von dän Maun. Un dan uk noch, wan wie nu dit sajen, aus Gott Menschen muak, dan sajcht hee, daut wia sea goot. Soo, soon aulweetenda Gott aus wie haben, soo schmock aus hee de Welt jemoakt haft, soo goot aus hee aules jemoakt haft, wan wie doa werkjlich aungonen, dan wua wie ons nich ver Gott jewaultich sea schämen, wan wie ons befoaft hauden un wie sajen noch, ons leewa Voda em Himmel, hee es soo goot, hee haft et soo schmock jemoakt. Un dan, oba wie am soo bejäajnen un wie hauden ons soo väl aun Jesecht aunjemoakt, wua wie ons nich sea schämen, daut to proowen aula loos to rieten ver am wäajen, hee es soo heilich, soo goot, soo schmock, aus hee jemoakt haft. Un wie kjennen daut läsen. Un dan, waut wie nu doa noch proowen uttobätren, ekj jleew, wie wudden ons schämen un dolfaulen ver am un am aunbäden un om Vejäwunk froagen. Waut deit de Maun, wan hee dise ladje Städ nich jefelt kjricht? Daut woat en eent von de näakjste Videos komen. Soo, ekj well junt Moot moaken, läst dit, läft daut, hat soone Woakjen, aus de Bibel läwen deit, daut woat en jun befriedet Läwen väl bäta schaufen, jie woaren bätre Nobasch haben, jie woaren väl bätre Kjoakjensestren un Kjoakjenbreeda haben, wan jie daut läwen doonen, aus wan wie em Fleesch läwen doonen. Ekj hop, dit jeft die een bät eene Auntwuat, wuarom de Frues daut doonen. Daut fält, daut du äa leewen deist. Onse Leew mank onse dietsche Ehes, daut feelt sikj meist, daut jeit bloos rauf un rauf un rauf un rauf. Oba waut de Sach es, es dit, un mie feelt sikj daut veleicht bloos soo, wäajen ekj soo grulich väl met Lied dealen doo, wua daut soo entwei es un soo trurich es. Un wuarom ekj nu saj, aul dise, waut doa gottesferchtich läwen un biblisch läwen un sikj soo väl räakjnen doonen, dee woaren je eemol nich aunropen, because see sent met dän Harn vebungen, dee fält goanich Help, dee bäden veleicht fa aundre un halpen aundre met. Soo, soone jeft et uk sea väl. Un ekj wensch sea, du wurscht et seenen, daut hast veleicht gaunz bie Jesus daut jeläft un du sitst daut nu, daut du hast een aundren Wajch. Schlo dän aundren Wajch aun. Ekj well die Garantie jäwen, daut die woat daut never, never leet woaren. Wan du woascht ut dit Wuat wellen mea un mea weeten un dan daut läwen un daut aun diene Fru aunwenden, daut aun diene Famielje aunwenden. Daut es something, doa woascht du daut nich vejäfs jedonen haben. Ekj wensch junt Gott sienen Säajen un bat daut näakjste Mol.